Mae'r cyfansoddiad calling o dôn sy'n gadwyn o ganeuon wedi ei threfnu mewn tair rhan. Y dydd, y nos, a'r wawr sy'n cynrychioli cilch bywyd, marwolaeth ac aileni. Mae yna ddwsin o ieithoedd i clywed yn y darn ac fe ddechreuwn ni efo geiriau gweddi'r arglwydd yn yr iaith Swahili. Baba yetu yetu liye minguni yetu yetu amina baba yetu yetu liye mjina la koeli kutuswe. Baba yetu yetu liye minguni yetu yetu amina baba yetu yetu liye. Katika na jubu lakini usokuwe na yule uamue milele.
Same shadow.
Yeah.
Diwedd adran gynta, Colin O'Dones gan Christopher Tin a'r dydd wedi troi nos ar gyfer yr ail ran wedi'r egwyl. Thank you.
Dewch nôl ato ni am ran ola Calling All Dawns am ddeffro ac ailenni, a hynny'n syth wedi'r egwyl. Thank you.
Thank you.
Campoeth Christopher Tin, Calling All Dawns. A'r gynulleidfa ym Mhafiliwn Llangollen yn galw am gydnabyddiaeth gwbl heiddiannol i'n hunawdwyr ni heno. Y soprano Elin Manahan Thomas, gwerthfawrogiad cynnes o gyfraniad y Ffrancwr Joel Virgel, y gantores o Mongolia Nominjin a'r gantores fado o Portugal Nathalie Pires. A'r corau'r rhyngwladol yn canu fel un heno a gwaith Christopher Tin wedi ysbrydoli'r perfformwyr a'r gynulleidfa. Wrth i'r hael ddachlyd yma yn Llangollen, mi ffarwelio ni â chi, ond ddim cyn i ni ailfwynhau darn sy'n cael ei ddisgrifio erbyn hyn fel mega-hit coral, Baba Yetu. Na jubla vini, o soco é na iure.